Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziyán Arkanor uggúa mein cóor ekkán. Fattoror killa hoódde híyanot mazé tinnúa doóñr doóñr gáñthi asé. Gáñthi e tinnúat mazé uggúa gáñthi óilde Ŋára Lese buli hoó. E Ŋára Lese hoódde gáñthi híbattí uggúa Sicu. Sicu hoilé tin dair ettara. Arakan lamattú zibá táke Sicu buli hoó uggúa militeri. Tóile héçe Fattoror killa hoódde zaga yíanor mazé militerire zerfuain diyóre Fattoror killa olaye Moge militerire zerfuain diyóre thiañra thiañra gorí félaiye. Héndilla zerfuain di, lamar tala, douyoror tala bára diyóre noó raké éçe. Toh behétor sorkari bafe tara eksep goijjé, ze ze durot foijjé, cádi goijjé. Toi militeri ye hoói no fare de, cis yían lamar tala diyóre, ítara bórai diyóre, oke gorédde, nuksan foóñsaibo de cis yían tara foóila hoói no fare. Toi uggúa militeri Alizi farar mazé, ziyán Alizi buli hoó, Alizi en hoilé Fattoror killattú neelite killar fukdhák. Killar fukdhák ziyán asé, híyanore Alizi. Híyanore Alizi rekkuwa en hoó, diriwa Alizi ruwa en hoó. Tóile Alizi ruwar nti neeliyóre Musolman fara za fore duwa. Musolman fara Alizittú neeliyóre Musolman fara zaite mane ekule ekule hál far. Accíl de 93-ot báñgi diyé, ekule de ekule hál far accíl. Tóile yían tulota Alizittú hoddúr zai beci zaga baiththá yían, tokriban 10 minit. Añárar laine 10 minitor mazé Alizi furaiyóre Ruáingga fara foóñse goi. Purna Morong hoódde yíanot, yar baade Hawalong foóñse, yar baade zaiyóre 5 mail, 7 mail dure zaiyóre Ruáingga fara asé de dure. Tóile ehón Fattoror killar ziyán Hawalong ó nai, yar baade zaiyóre Purna Morong hoódde híyan ó nai. Zaga inore de asé 93-or mazé cáda gorí félaiye, Mawata, Kawata, Rugathai. Mogor loi miliyóre. Toi Moge háwa diyóre tíaito no de diri Ruáinggare. E chance no accíl wa. Ehón ze chance óiye, chance in Ruáinggare sulor mazé hé chance no accíl. Musolmanore haçer en hoilé, Musolmanore nuksan gorér fub mikká en hoilé, fosim mikká biccác no goittó maincé e sula. Tóile e Alizir Mokfara hoódde, Mokfara yíanot mazé uggúa Sicu. Arakan lamattí uggúa Sicu militerire dol óiyoré kufaiyé, zobordos kufaiyé. Kiyé lekédde híyot kufat mazé foran giyói, ar kiyé hoódde ki no, aijjó hospitalor mazé asé. Dui doilla hotá. Yar baade no hoóidde ki, Mogottú hoddúr himmot aiccé, zeétte niki gáñthi híin aiccíl. Gáñthi híin noya niya zeétte aiccé. Militeri bazarot gelé bazarot manúic no táito, wokto endilla bekuwaiccá aiccíl. Rastar mazé manúic hom táito. Héndilla foijjonto tará dhoraiyé. Abke ehón tará no dhorodde motolob aiccé keéngorí, yián añáráttu báfonan bicí zorurot asé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.